The flames tell us what the stars warn. The storm is coming, and with it, the son of the jackal. If the prophecy is... Le soleil se levait doucement sur la savane, enveloppant le village Maasai de sa lumière dorée. Les femmes portaient leurs perles colorées avec élégance tandis que les jeunes guerriers s'entraînaient avec sérieux. Parmi eux, le Mayan observait Neyoka de loin, le cœur battant. Neyoka, consciente de son regard, baissa les yeux et murmura à son ami « Ne me regarde pas comme ça. Quelqu'un pourrait voir. » Mais le Mayan, d'une voix douce et déterminée, répondit « Même si je ferme les yeux, mon cœur te voit. » Leurs mains se frôlèrent un instant et un silence lourd s'installa. Leur amour venait de naître, fragile et secret, dans un monde où les cœurs ne choisissaient pas librement. Sous un grand acacia, loin des regards, le Mayan prit la main de Neyoka. « J'ai parlé à mon père. Les anciens ont décidé. Tu es promise à Olotuno, le guerrier du clan du Nord, dit-il avec tristesse. Neyoka sentit son cœur se briser. Alors, ce que nous ressentons est interdit? Le Mayan serra le poing, les yeux brillants de rébellion. Ils disent que l'amour n'a pas de voix. Mais moi, je n'écoute que la tienne. Le son d'un tambour résonnait, comme un avertissement de la tradition qui les menaçait. Dans le cercle des anciens, autour du feu qui crépitait, les visages étaient graves. La fille a désobéi, dit le premier ancien. Le jeune guerrier a oublié son rang, ajouta un autre. Le père de le Mayan, froid et impassible, déclara « L'amour ne nourrit pas un clan. » Et l'ancien principal conclut « S'il persiste, les ancêtres retireront leur protection. » L'amour des deux jeunes était désormais en danger, écrasé par le poids des traditions. La nuit était tombée, illuminée par la pleine lune. Neyoka se tenait au bord de la rivière, les larmes coulant sur ses joues. « Si je te choisis, je perds ma famille. Si je les choisis, je te perds, toi, murmura-t-elle. Le Mayan la prit dans ses bras. « Alors choisis-toi, même si je dois souffrir. » Ils s'embrassèrent une dernière fois, poignants et silencieux, avant que leurs mains ne se séparent. Leur amour était réel, mais condamné par la loi des ancêtres. Le matin suivant, Neyoka fut emmenée par sa famille. Le Mayan resta seul, le vent secouant son manteau de guerrier. Il regarda la savane vide où elle disparaissait, le cœur lourd. Leurs chemins s'étaient séparés, mais leurs cœurs restaient liés par une force que ni le temps ni la tradition ne pourraient briser. Et dans le souffle du vent, on entendait presque le murmure d'un destin encore à écrire. Leur histoire ne fait que commencer. Mais combien de cœurs seront brisés avant la fin ?